Esaki no ta nada otro, loke nos komo sindikato DUN a hasi, nos a analisá kiko ta e lei i posishon hurídiko di trahadónan den enseñansa. Den nos struktura rechtspositioneel, esta di posishon hurídiko, tin pa dosentenan no outorisá dos skal. Pero nos no tin un maneho kaminda ta bisa, ok, ora bo ta den esun, kon bo ta sali bai den e otro? Anto esei si ta bon e sirkulario mester a duna kontenido na dje. Dus si ta bon manera ta konosí pa tur hende ku ta na nivel di maneho, e sirkulario no por ta nada otro ku indiká e loke tin pará den lei ei, kon bo ta bai ehekut'é. Un sirkulario riba su mes no por ta lei i e no por ta previo di ningun lei tampoko, e ta zuiver Kon bo ta bai ehekutá loke ya tin den lei? Loke ya tin den lei ta dos skal pa dosentenan no outorisá. Loke no tin den lei, anto esei bo no hañ'é nunka práktikamente, ta e prosedura ku bo tin ku apliká pa bo haña esun bai p'e otro. Anto t'esei e sirkulario si ta bon mester a duna kontenido. Dus a base djesei nos ta di akuerdo ku no solamente pa dosentenan no outorisá, sino tambe pa e dosentenan ku ta outorisá, e bevoegde docentennan, tambe bini e prosedura na i delineá kon bo ta sali djesun pa e otro pa evitá e diskushon ku nos tin ya pa mas di djesinku aña ku por sierto ainda no a kumpli kuné. Ke tu bai debe e dosente A su promoshon pa B i ke tu bai debe e dosente B su promoshon pa C. Anto esei ta haltu den nos bandera pa bai atendé e aña eskolar aki.